Norok o monthly nungma bai baksa ba saima kana baksa ba saimi na obo tini phungni chini belai kheno viral ni tongo tamni hingka obo chini bagi belai kheno proud ni moment ni mano tamni hingka obo no puila miya o puila Guwahati o yang north east ni Guwahati o IPL match surungna wngwi thangka miya o hingkai o match o yang north east ni joto rajyo ni no mwsamung bai khlaiwi borok no lam suklaikha aroni bisingo chini hojagiri mwsamung ni bo chwng monthly nugui mankha hingka obo belai kheno proud ni moment miya o Guwahati ni Barsapara ni Asia stadium bo Rajasthan Royals tei Punjab Kings ni bisingo o match surungo IPL hingkai north east to obono puila IPL match surungmani garon bisingo chini hojagiri dance bai lamsukmani bagui chwng belai kheno kha tongthoka obo hairok mwsamung rok nugui hingkai khajang tafuk so video uncha like share subscribe khainani tapuk video ni baga aswkna hambai malai phine kwtal video.